Dame ni Jahowa Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma manggohi ateate nang pingkiranta, di na laho manjalo hata hangoluan na sian Tuhanta hita di pesta Paska taon 2021 on. Martangiang ma hita. Ale Tuhan, mauliate ma dijangkon Ho do hami di bagasMi, diloas Ho hami dohot marlas ni roha, siala naung hehe Ho sian hamatean i, manaluhon hamatean i asa mangolu hami. Ipeasi ma rohaM di hami. Pahot ma hangoluan na sian Ho i di hami. Lehon nang ganjang ni umur di hami di tano on, asa sanga hami mangulahon angka lomo ni rohaM, marbarita na uli tu liat portibi on, olat ni na tolap nami, ala ni Jesus Kristus Tuhannami. Asi ma rohaM, oloi hami. Amen. On do barita na uli di hita di minggunta sadari on. Hamu angka dongan sahaporseaon di HKI Patane. Sian dia tehe? Sian dia? Markus 16 ayat piga? Ayat 9 sahat tu ayat 18. Tangkas ma jolo tajaha ate. Alai anggo Jesus naung mulak mangolu, sogot di ari parjolo dung ari Sabat i, dipataridahon do dirina jumolo tu si Maria Magdalena. Sian i do dipabali najolo pitu sibolis. Alai ndang porsea nasida naung mangolu jala naung diida si Maria Ibana. Dung i dipataridahon Ibana muse dirina tu dua halak sian nasida, marrupahon rupa na asing, di na laho marhuta sada nasida. Jadi dohot ma nasida ro mamaritahonsa tu angka donganna i. Alai ndang, nang nasida pe ndang dihaporseai. Dung i muse uju hundul nasida mangan, dipataridahon ma dirina tu na 11 i. Dipinsang ma ganggu dohot jogal ni roha nasida, ala so porsea nasida di angka naung marnida Ibana naung hehe sian na mate. Jadi ninna ma mandok nasida: Laho ma hamu tu liat portibi on, jamitahon hamu ma barita na uli tu nasa na tinompa. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon, alai na so porsea i hona uhum do. Jala on ma tanda angka na mangihut tu na porsea. Pabalion nasida do angka sibolis marhitehite goarhu, dohot mangkatahon hata na imbaru. Jomputon nasida do angka ulok, jala nang diinum rasun hamatean, ndang pola mahua nasida. Ampehonon nasida ma tanganna tu angka na marsahit, gabe madung ma hilalaonna. Amen. I do sahatna. Marende hita, Hangoluan do hataM. Hangoluan do hataM. Selamat ari Paskah ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta, boi hita sanga pajumpang dope. Di podo nangkin ndang torop hamu di gareja on, alai torop do huida, torop ma muse na sogot. Sai marhangoluan ma hita tutu ala ni barita na uli na sian Tuhanta i. Taloas ma jo satongkin pingkiranta nang rohanta, laho mangantusi, manghangoluhon, mangauhon lapatan ni Paskah i di hita. Bona somal nuaeng angka didok pasca sarjana nama. Ima lapatanna, nga ilewati be angka sarjana tingkat sada, sarjana penuh, alai naeng mambuat S2 muse dohot mambuat S3. Jadi ilewati angka tingkat-tingkat i. Sian hata Kristen Paskah do i, hata Ibrani Pesach. Lapatanna dilangkai Debata hinaholongan ni rohana, dilangkai sibuat hamatean i angka hinaholongan ni roha ni Debata, diondihon asa unang dohot i mate. I do umbahen na didok Paskah, dilewati, asa unang hona tu na nilewatanna on hamatean i. Lapatanna na paduahon di hata Heber Pesach, sian i haroroanna Paskah, timpang mardingkan, mardingkan do Debata Jahowa di pambahenanna i tu halak Israel, di na dijaga ibana marhite mudar ni birubiru dohot daging ni birubiru dohot uap ni birubiru i angka jabu ni Israel. Asa unang tusi hamatean ro, alai anggo tu angka bangso Mesir na so mambahen mudar ni birubiru di tohang ni jabuna, hona hamatean i. Mardingkan Debata didingkani bangso Israel, marhasian Debata. Na patut do i sasintongna. Alana ditatap Debata do angka jolma na dangol, na so adong be manatap di portibi on. Alai anggo Paskah ni Kristus na tapestahon sadari on, ndang mardingkan be Debata. Sudena ma jolma i dilangkai, ndang diloas Debata sibuat hamatean i mangkonai tu angka jolma na di portibi on, diondihon. Ndang mardingkan Ibana. Alai tingki so mardingkan Debata, godang jolma i na gabe marlemba ni roha. Ndang olo mangain tu ngoluna dingkan ni Debata tu halak i, manang pambahenan ni Debata naung dipalua nasida sian hamatean. Jadi ingkon antusanta do boasa marpesta Paskah hita. Sasintongna molo mangolu dope hita, ala na so diloas Debata do hamatean i hona dope tu hita. Apalagi hamatean na binahen ni sibolis i, ndang diloas be hona tu hita. Jadi molo marhosa dope hita, iakui hamu manang so iakui hamu, anggo ahu mandok, ala na diondihon Jahowa Debata do hamu, hita, marhite hagogoon ni mudarna na durus di Golgata, di na taminum mudarna i, tapangan dagingna i, marhite ulaon na badia i, asa muntul hamatean i. Tarlumobi hamatean jadijadian ni sibolis i. Jadi molo dung muntul hamatean jadijadian ni sibolis i, molo dung mate pe hita, manang mangolu hita, songon na didok si Paulus i, mate manang mangolu hita, mangolu dohot mate di Tuhan i ma. Alana marsai martua do hita molo mate di Tuhan i, ndang mate ala ni sibolis i. Alana sarupa do mate di Tuhan i sama dengan mangolu di Tuhan i. I ma suhutna, i do na tapestahon tiap ari Minggu. Ai sasintongna ingkon tiap, ingkon ganup ari Sabat do hita marpungu. Alai ala ari parjolo do Tuhan Jesus di bagasan Minggu i hehe sian hamatean i, umbalga do i sian Sabat i. Gabe tapalomu ma tapestahon ari haheheon i, rap dohot ari Sabat i. I do umbahen na marpungu hita di ari Minggu. Jala diuduti muse haroro ni Tondi Porbadia i pe, 50 ari do Paska i, pas do tong di ari parjolo di Minggu i. Laos tapestahon ma tolu di bagasan sadari i. Ate, molo Buddha mandok tri hari suci do inna. Di halak i ma i. Anggo hita tri, tolu ulaon ni Debata na tapestahon ala mangolu hita ganup parmulaan ni Minggu, ganup ari parjolo di Minggu i. Ari parjolo i gabe tagoari ari Minggu manang ari ni Tuhan. Anggo di Eropa ndang Minggu goarna i, Sunday do, ari matahari do dohonon i. Anggo di Islam i Ahad do i, ari parjolo do i. Hata Heber do Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Sesa, gabe ganti gabe Jumat dohot Sabat. Hata Heber do i mangbilangi sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Hamuna amang dohot hamuna inang. Jadi molo marpesta Paska hita, na mamestahon hangoluanta do hita. Ate, nantoari ndang marpesta hita di ari Sabat i, alai tong do taparbadiai ari Sabat i marhite na so mangulahon lomo, na so lomo roha ni Debata. Taparbadiai do ari Sabat i marhite na mangulahon angka lomo ni roha ni Debata, songon Tuhan Jesus na mangulahon di ari Sabat i angka lomo ni roha ni Amana, paluahon angka jolma sian angka sahit, sian hamaolon dohot angka na asing nai. Jadi molo marpesta pe hamu ari Sabtu, ari Sabtu, ingkon tong do ingotonmuna i, na mamestahon, na merayakan, na mangoloi Debata do hamu di pesta i, i ma mangulahon lomo ni roha ni Debata masihaholongan. Ate, jadi molo marpesta hamu di ari Sabtu, tanda ni na mangoloi pabadiahon ari Sabat i do hamu disi, alana ndang adong pesta ni halak Batak na so patuduhon na masihaholongan. I do? Toho do i? Toho do i? Bah, na songon pe hamu disi be. Eh? Ba unang antong marjuji antong ari Sabtu i. Ate. Unang tengge-tengge. Eh? Molo tung ahu pe na monding gabe ari Sabtu i kubur, ahu na mangoli ari Sabtu i pestahon, ingkon sude ma i ulaon patuduhon na masihaholongan hita, tanda ni na pabadiahon ari Sabat i hita. Alai anggo pesta perayaan ari Minggu do tapadomu, tu ari haheheon ni Jesus, dohot tu ari haroro ni Tondi Porbadia. Nga hea ibege hamu hatorangan songon i? On dope. Berarti jarang hamu marminggu, ate. Tapajokjok ma marminggu da. Aha na masa huroha i ari parjolo i, aha na masa? Eh? Aha na masa, boasa ingkon di ari parjolo hehe Tuhan Jesus i songon na nidokna i, na hehe do di ari patoluhon dung hamamatengki. Jadi ari Jumat ibana mate, Sabtu ilangkai, Minggu pagi hehe ibana. Di parnangkok ni mata ni ari. Aha na masa? Taingot di ari Jumat tapestahon do na mangholom, tabereng do na mangholom mata ni ari kan? 3 jom. Alai tong do diuduti haholomon i, dung dikubur pe Tuhan Jesus, holom do kuburan i. Alai ndang talu Tuhan Jesus naung mate i. Mulai do ibana karejo i banua toru i. I do umbahen na tahaporseai, na tuat tu banua toru dung di tano. Di banua toru i do parmulaan ni parngoluna mulak mangolu. Dipahehe Amana ibana. Dung dipasahat tondina, ale Amang, hupasahat tondingku tu Ho, tu tanganmu, asa tangan ni Jahowa ma nampuna tondina i, jala pangoluonna muse pamatangna di pamatang na imbaru. Jadi dung ditaduhon hamatean i di banua tolu, ndang holan di banua tonga. Jaha hamu 1 Petrus 3 ayat 19, penjara, kurungan do didokkon disi banua tolu i. Dipalua sude, baru pe asa hehe ibana di parpoltak ni mata ni ari, di ari parjolo minggu i. Ari parjolo minggu i. Ingot ma i. Asa ingkon ari na istimewa parsondang ni mata ni ari, rap dohot parsondang ni siboan hangoluan i sian manogot i. Ingkon marsinondang i torus sahat tu jumpang muse ari parjolo. I do ingkon sihangoluhononta, lapatan ni na mamestahon Paskah hita. Mangolu hita di ari parjolo, marlas ni roha hita, ala adong dua macam sinondang tu ngolunta. Sinondang na sian Tuhan Jesus Kristus, dohot sinondang na sian mata ni ari, di parnangkok ni mata ni ari. Jadi ingkon saingotonta do i ate. Anggo halak Jahudi na mamestahon Paskah i, dung disuru si Musa seat birubiru ari Jumatna i, ate, allang dagingna, baen mudarna tu tohang ni jabu i, molo adong na lobi holiholina tutung, asa gabe uap, na hushus. Manjaga jabu i do pangisina. Mudarna i manjaga tohang ni jabu i, asa unang masuk sibolis siboan hamatean i. Uap ma i, jala dagingna i gabe hagogoon tu parjabu i na dohot marulaon Paskah. Toho do, lewat do siboan hamatean i, disalpui do angka bagas ni na mangoloi hata ni Debata pinasahat ni si Musa. Jadi i do pinestahon ni halak Israel. Ala marhite i, malua nasida sian hamatean, jala mate ma sude angka buhabaju ni Mesir. Gabe alani i ma diloas Raja Parao ma, musir hamu sian Mesir on, kaluar ma hamu. Gabe mardeka ma halak Israel, ndang be gabe bangso na diparbudak. I ma dihalashon halak Israel. Nang pe songon bagas joro be nuaeng, tong do dipestahon i di angka jabuna na ari Sabtu i sude. Marari Sabtu apalagi. Hita saonari mamestahon di bagasan lapatan na imbaru. Hamu na amang dohot hamu na inang. Di buku ni si Markus on, sabagian do dibaritahon taringot tu haheheon ni Jesus i. Molo naeng godang botoonmu, jaha hamu ma i si Mateus, jaha hamu dohot i si Lukas, jaha hamu dohot di buku ni si Johannes. Anggiat tang roha. Alai godang do na menyangkal hamatean ni Jesus dohot haheheonna i. Ai godang Islam i na manudu, nga ipalsuhon inda Bibel on, songon i antusan alasan ni alai mandok tapalsuhon Bibel on, songon i adong na dapot ni alai na asli. Sugari nian, adong tintin mas, adong tintin halto. Tintin mas on do na asli, anggo tintin halto i, ba, ndang asli do dohononna ni angka. I do kan? Ia ditanda hamu tintin halto, tingki marmangan, o, baen do halto i gabe tintin. Boi ma botoon dia na asli, dia na palsu, daong. Ndang tolap ma paboahon dia do buku Barita na Uli, Evangelium na asli. Jala na asli anggo opat di hita. Ndang tergugat ni portibi on sahat tu nuaeng. Sian teori dia pe, nga icoba portibi on 2000 taon, asa sangsi jolma taringot tu barita hamatean dohot haheheon ni Tuhan Jesus na tarsurat di Bibel i, ndang tolap ma. Alani aha ndang tolap ma? Tangkas didok tu sude angka jolma na naeng mambaen manggugai haporseaonta i. Boti ma i. Tatutup ma Bibel i, tatutup bukumuna i. Talului ma panindangion sian luar ni Bibel dohot sian luar ni bukumuna i. Taringot tu hamatean dohot haheheon ni Tuhan Jesus. Alai ndang boi patudu, alai boi hita tapatudu boi do. do tokoh Jahudi, tokoh Romawi, tokoh Jahudi pe tong adong na manurathon taringot tu hamatean, haheheon ni Tuhan Jesus. Jaha hamu na di buku sejarah na nisurat ni si Josephus, si Josephus Flavius, na nisurat ni si Cornelius, na nisurat di buku Talmud, tafsiran ni Jahudi, disi do dipaboa Tuhan Jesus mate di tanggal 14 Nisan, andorang so masa Paskah i di Jahudi. Hehe muse, mulak mangolu muse ninna. Jala mangolu ibana. Ndang holan na pamatangna mangolu, alai dohot do ala ni podana i mangolu ala dihangoluhon angka pangihutna. I do umbahen na ndang tarsesa Kristen sian portibi on, ala dihangoluhon angka pangihut ni Jesus na mulak mangolu i do na podana i ninna. I ma tarsurat di angka buku sejarah. Na jotjot ndang taboto, ai so taboto angka marhata Latin dohot marhata Ibrani, marhata Heber dohot marhata Gorik dohot na nisurat asli. Jadi angka Bibel manang Evangelium na ikarang-karang i ndang tolap manggugat. Na godang Bibel, angka buku Evangelium na ikarang-karang sian utok-utokna, misalna i Evangelium ni si Barnabas, Evangelium ni si Thomas, Evangelium ni si Petrus, Evangelium ni si Judas Iskariot, Evangelium ni si Maria Magdalena. Alai sude ternyata na ikarang-karang do di abad paonomhon sahat tu abad pasapuluhon. Alai anggo Bibelta i, nga isurat i di antara ni taon 60 sahat tu taon 100. Jala angka saksi mata do na manindangi dohot manurat. Si Mateus, si Johannes, saksi mata do i. Jala si Paulus sandiri pe na manindangi, na mangkatindangkon taringot tu haheheon ni Tuhan Jesus, saksi mata do i di tingki. Juk dope rohana gabe alo ni Tuhan Jesus ibana. Halak Parise na manonton-nonton, na manuntut Tuhan Jesus asa ipamate do si Paulus i. Jadi saksi mata do si Paulus di tingki ngolu ni Tuhan Jesus. Alana pinda do ibana sian Tarsus tu Jerusalem, pas di tingki Tuhan Jesus karejo 3 taon di tano Judea dohot Galilea. Di asa taboto, membela, mangondihon haporseaonta i do hasintonganna ate. Ndang piga hali au be sai marjamita tu hamu. Ndang binoto sadia na goncang na i umur. Jadi tabereng ma, tatangkasi ma jo holan na pinaboa ni si Markus on. Aha lapatanna tu hita da? Tahan dope hamu? Tahan dope? Ndang dohot dope. Asa pinasoja hita, ndang dohot, so masuk akal bete. Didok nangkin aha? Parjolo didokkon aha? Deh, ari pe so ingot hamu, apa? Ari parjolo, parjolo sahali sogot manogot i. Dipatuduhon Jesus dirina tu ise? Tu si Maria Magdalena. I do kan? Borua do i barang ba? Borua. Boto hamu do ndang tu si Maria na manubuhon Jesus dipatuduhon dirina. Ndang tu si Petrus sisean na luar biasa i. Ndang tu si Johannes sisean na halang-halanganna. Alai tu si Maria Magdalena. Jala pola dipaboa pitu sibolis dikaluarhon dia ninna. Jala on pe na mamiaki pat ni Jesus ala ni holong ni rohana, sai tangis do. Jadi kesimpulanta sian i, tu jolma na tung mangkasiholi, mangkaholongi Tuhan Jesus Kristus do olo Tuhanta i papatarhon dirina. Nang nuaeng on songon i do. Godang angka paragama na asing bertobat, muba rohana gabe pangihut ni Jesus, ala dipatuduhon Tuhan Jesus dirina, ndang ala ni jamita ni si Langsung manang jamita na asing. Jaha hamu, bege-bege hamu kesaksianna di YouTube i ate. Nang marasa. Na godang bertobat gabe Kristen sian Tuhan Jesus, jala luar biasa alai mangondihon, membela kebenaran ni barita na uli. Ala dipatuduhon Tuhan Jesus, ala sai mauas nasida, masihol nasida, pajumpang do Tuhan Jesus sian nasa rohana. Tuhan, patuduhon dirim tu hami. Luar biasa. Jadi ndang tanda do Tuhan Jesus mangolu kan. I do umbahen na sai jotjot tabereng, sai dipaboa nang ingkon di dia, adong penampakan, penampakan. Sipata ma ombun i hira gombaran ni Tuhan Jesus ate. Adong do songon i? Adong do? Ndang na tabaen-baen i. Ndang na iatur-atur i. Manang na ibaen sian an kamera, ibaen sagari tadi gombaran ginjang i, daong. Alai Tuhan Jesus na kari do. Naeng manuru jolma on, haporseai ma ahu, ai ahu do dalan hangoluan. I do maksudna. Ate. Ala tu si Maria Magdalena, naung gabe siihuthon Jesus na luar biasa i do, ipillit Tuhanta, martua ma angka borua. Ndang tu hami bawa on di parjolo, ipatuduhon dirina kan. Martua ma angka borua na mangalami, na mangkilala marnida haheheon ni Tuhan Jesus i. Ai dibereng, borua ma na parjolo mamereng siboan hangoluan i tu tano on. Habalikan ni si Hawa siboan hamatean i ma i. Ate, las ma roha angka borua i kan? Bangga ma hamu ate. Eh? Binuttung da, ndang leali borua di tonga ni huria, dohot di tonga ni harajaon Debata. I do umbahen na angka siboan barita na uli, na heran iba nuaeng, munggodang do borua, pandita pe lam munggodang borua. Laho tu Kupang, sian 500 pandita ni halak i tu Kupang. NTT, tingki on pertemuan rapat ni PG disi. Boto hamu do sian 500 lobi pandita ni halak i, lobi tu 150 borua pandita. Baen rohamuna, molo borua sude panditanta, las do rohamu? Eh? Las do? Bah. Ai sian do da pinaua, nga sai ro si Magdalena, nga i Tuhan i, nga i Tuhan i, ndang porsea. Hape angka donganna i. Godang do memang ndang olo porsea tu parbaritaon ni borua on, ala sai tangis. Sai tangis do tong sisean i tingki golap pingkiranna. Jadi manang ise na so porsea tu parbarita na uli borua na tingkos ibana, angka na sai golap do pingkiranna ala ni portibi on. Sai tangis, sai tangis. Memang olo tangis ala ni Tuhan Jesus do ibana. Tuhan, boasa so olung-olungku. Tuhan, boasa so olung-olungku. Na nunga golap sude. Amang, ndang olo lain. Jadi ingkon tiur do sude da. Ingkon tiur pajumpang ma barita na uli na mamboan hatiuron i tu pingkiran na tiur tong. Ingkon pajumpang ma na tiur tu na tiur kan. I do? Ba unang sai toho do boi diusir Tuhanta hagolapon i. Anggo tong do sai golap rohanta nga ro Tuhanta manondangi. Ise do na sala? Tuhan i do manang hita? Hita do. Jadi unang margolgol hamu antong. Igolap-golap i tu. Ate da? Na godang songon i. Sai mangangguhi ibana ala ni nga mate suamina, tunggane dolina. Ai Tuhan, dohot ma au pe tabo mate, nga mate be Tuhan, nga ningku, ndang huboto na mangolu on ninna. Jadi laho mangkubur pandita i, boto hamu mandok. Sai tangis antong kubur, sai ahu di jolo, tor ninna pandita i. He, panggali, gali sada nai kuburan dison. Asa dohot hami na tai tatanomhon disi inna. Terus saya, aduh, tora, tora, tora. Iya. Jadi, ingkon olo do ipatiur Tuhanta hagolapon i, molo tela boha be golap ma da. Ingkon olo do. Jadi borua ma parjolo siboan barita na uli di hita. Jadi unang tarsonggot hamu molo borua hamu ni borusta. Suda dope borua sekjenta. Ate, anggo calon sekjen nga ia, paresesta nga ia borua. Ate. Ingot hamu dope i? I ma tong. Jadi molo i borusta borua, unang tarsonggot hamu da ate. Nga i jamita hamu, ingot hamu ma i. Tingki mangolu si langsung nga ia jamita on. Na olo borua ndang gabe pandita parbarita na uli borusta ni mamotong ate. Eh? Jadi, ndang sala ni borua i be molo so porsea tu jamitana. Alai dipaboa Tuhan Jesus do dua halak mardalan. Laeng laho marhuta sere. Padao diri sian Jerusalem, didapothon, alai marrupa na asing. Na dua on, ndang dipaboa goarna. Di buku si Lukas, dua halak tu Emmaus didokkon. Alai ma jo, tataringoti ma jo na si Markus on. Ndang dipaboa halak. Alai nang pe Tuhan Jesus marrupa na asing, patuduhon dirina tu na dua on, boi do halak on na dua porsea. Boasa? Alai taringoti Tuhan Jesus do tong taringot tu angka na masa. Itaringoti, ai ingkon manaon na porsuk do Kristus i. Alai hehe muse, di ari patoluhon baru bolak haporseaon ni halak i. Jadi Tuhanta i ma luar biasa do. Ia Tuhanta i ndang songon patung i. Anggo Tuhan ni halak i ra batu do, batu sian Timur Tengah, batu tung satu Indonesia, ndang muba. Anggo Tuhanta i, anggo Tuhan na mangolu do ibana, boi do ro ibana marrumang na asing, marrupa na asing. I do umbahen na, molo ibereng hamu, na godang gombaran Tuhan Jesus ate. Toho do i? Toho do? Baru halak Batak ilukis Tuhan Jesus songon do rupana i, songon halak Batak. Na asing nai dilukis songon Sina. Na asing nai songon aha muse. Holan on ndang hea songon godang, ndang hea. Ate, tetap do marrumang jolma. Eh? Alani aha? Sai ro do Tuhanta i mandapothon hita, sarupa dohot hita. Nga hea pajumpang ho dohot Tuhan Jesus? Sai hira bohingku do hubereng ho Tuhan, ningku kan? Ai i do umbahen na iendehon hamu. Bereng ma i bohi ni rohami, bohi ni Tuhan do isina. Eh? I do kan? Jadi molo binereng bohi ni inanta, bohi ni amanta, bohi ni donganta, bereng hamu ma isi. Bohi ni Tuhan Jesus do isi targombar. Jala molo nunga bereng hamu bohi ni Tuhan Jesus, tontu tardame do hamu. Ndang be, songon au, boru ni raja, boru ni aha, macam-macam, ninna. Pintor mundur sian hamuruhon kan. Molo binereng di bohi ni dongan i, bohi ni Tuhan Jesus. Alana sanggup do Tuhanta i patuduhon dirina di rupa na asing. Nang pe marragam-ragam rupa ni Tuhanta i. Na ringkot sitioponta, podana hot. I do umbahen na didokkon di buku ni Heber i, ia Kristus i, songon i nantoari, songon i sadari on, songon i do sahat ro di. Gogo jo do hamu sai bege. Songon i do sahat ro di. Ima, asa ibereng hami so, tong kan non, tonton muda non di televisi on. Eh? Siaran langsung bona non. Jadi, ima tabona martuhanta. Boi donganta ima. Boi sarupa dohot hita. Boi sapartinaonon dohot hita. Asa haru-haru monang hita. Ima parbabuana di Markus on. Na di mana i, ndang lomo roha ni Tuhanta gabe ndang porsea jolma. Ai na dua on pe, baoa na dua on, dipaboa, nga hehe Tuhan i, ndang porsea dope tong sisean ni Tuhan Jesus. Alai ndang sabar Tuhanta. Ingkon bo, ingkon ndang hasiseanki, ingkon porsea. Alana i do modal, modal haporseaon i do modal ni angka sisean i laho marbarita na uli. I do kan? Anggo sai barita na so porsea do hamu, ibaritahon hamu, aha ma komentar ni halak? Nda jadi ho. Sai paboa ho na so porsea ho, ninna kan? Eh? Hea do hamu marcarita tentang ompumuna? Hea do? Hea do icaritahon hamu na so haporseai hamu masa tu ompumuna songon i? Eh? Daong, pasti do i tong. Molo pangarasu-rasu do ompunta na jolo porsea hamu, nda ipaboa hamu pangarasu-rasu do ompunta na jolo, alai dung bertobat gabe Kristen, gabe imana na luar biasa i. Au, paboa-boa do tarangan tu hamu. Komandan ni begu hian do, ba, amongku ningku do. Alai dung ditanda Tuhan Jesus, idol toki do sada-sada begu i ningku. Eh? Ndang boi be ho sorop-sorop tu jolma ninna do ningku kan. I do umbahen au pe mampu do au mandoltok begu i molo sorop ningku te. Porsea do hamu disi? Molo hupaboa tu hamu mampu do au mandoltok begu i? Porsea hamu da? Eh, asa hudoltok begumuna i. Molo na begu-begu kan, kan i do. Jadi, ro do Tuhanta manopot sisean na 11 i, ndang isi be si Judas na maningkot i. Memang maningkot do jolma molo so jambar ro Tuhan Jesus. Boasa maningkot? Sude na so Kristen, apalagi gere agama tetangganta on, na maningkot do i ala ndang olo tu Tuhan Jesus. Alana sai torus do alai menuju tu alam barzakh, tu dunia kematian, tu portibi ni hamatean. Ndang masuk tu Firdaus, tu paradiso, ndang masuk tu surgo. Paima do sampe ro Tuhan Jesus manontuhon na masuk halak i tu surgo i do. Halak i do mandok songon i. Jadi na pangkoakoaon do i molo didokkon masuk ho tu surgo on, na pangkoakoaon do i. Ndang ingkon menghadap tu sandok. Ate, molo mate kan menghadap tu sandok. Di portibi do i, ndang hea. Dompak ginjang i. Anggo hita molo mate menghadap tu dia do? Hea do marroha angka uak na menghadap tu dia angka na mate ginjangmu? Diparrohahon hamu do i. Manang menghadap tu mongkar? Menghadap tu dia do hamu molo mate jaomu? Ba i ma. Aha ro i ginjang do na menghadap tusi hamu? I ginjang do surgo hasonangan i. I do tong. Jadi unang asal ala songon i ma. Na jolo ompunta i hundul do. Hundul do i, hundul do i. Dipangkon di tano. Alani aha, naeng mangarajai di tano do ompunta i, nang pe mate inna do. Alai anggo hita, ala mangadop tu ginjang do hita. Lompit tanganta, manang tigor tanganta, tong mangadop tu ginjang. Ai di ginjang do sambungonta. I ma tong hebatna Kristen on. Jadi ingkon porsea do parbarita na uli, anggo so porsea do, ndang paborhaton i. I do kan angka sintua, so tung i jamita on hamuna, songon na di Eropa angka na so haporseaonna. Di Eropa na godang siajari angka Kristen, siajari agama Kristen, pandita, holan marcerita-cerita taringot tu Tuhan Jesus, alai ndang haporseai. I do umbahen na molo laho tu Eropa salpajumpang dohot angka pandita i, tor husungkun do, porsea do tu Tuhan Jesus manang ndang, manang holan diboto-boto ningku. Molo ndang porsea ho, tidak bisa. Misionaris pe ndang boi ho ningku, ndang boi ho ro tu Indonesia. Holan ilmu pengetahuan do on agama Kristen i baenonmu, ndang ilmu haporseaon ningku. Jadi anggo na marbarita na uli on, marilmu haporseaon do. Ai haporseaon do parbinotoan na tontu taringot tu angka na so niida. I do kan? Bukti ni angka na niharaphon. I do tong. Pasti do i. Goarna pe amen. Goarna pe porsea. Goarna pe iman. Hata Heberna emet. Hata Heberna amen. Situtu-situtu. I do na tahaporseai. Jesus i ma ingkon ihaporseai. I do umbahen na dung ro boru dua paboa on, ro baoa dua paboa on, ndang porsea sisoan i, na jai do rohana mangalopei. Kok kurang ajar. Na husuru boru, husuru baoa, paboa on tu ho, laos so porsea, jogal ma rungkungmuna. Aung na jogal rungkungmu asa nidapot. Na so jogal be rungkungku na, alai ndang hudapot i na hudaen. Jadi memang ndang tingkos pajogal huda, apalagi rungkung. Las so boi nama pabuti do buti. Angka sijogal rungkung hamu manang silambok rungkung ho? Baen ma jo, na lambok rungkungmu. Ndang hansit. Ndang, bagus. Alai tong ma na bege hata on pe. Molo didokkon hamu da na mulak, laho mulak hamu sian gareja on. Na dila isi langsung. Mandokkon-dokkon i songon i. Tertanda do sijogal rungkung. Na so porsea kan. Jadi, dipincang ho sisean na 11 i, bah, na porsea. Nah, ada. Baru pe mangapus sisean i. Ate, nunga pe ibereng, botul do ahu porsea Tuhan i. Ai do unok ni haporseaon, anggo so porsea do hita tu Tuhan Jesus nongke, parcuma do hita marbarita na uli. Ndang adong i. Anggo taringot tu holan mate do, holan mangolu, gari do, karena ndang adong i. Angka jolma pe boi songon i. Alai anggo porsea hita hehehon ni Jesus, boi ma marbarita na uli, ala angka hehehon sihidupan ni hita muse. I do tong. Baru pe sai tonang. Laho ma hamu marbarita na uli tu sandok portibi on, tu nasa na tinompa i. Godang do portibi kan? Piga pe boto hamu portibi? Asa laho hita tusi marbarita na uli. Dokkon hamu jo. Portibi dia ma itanda hamu? Banua Tonga, Banua Luhu, Banua Rea, Banua aha do i? Banua Tohor, Banua Ginjang, Banua aha do i? Sorba di banua, i do? Manang na do, hita asal ma banua ma. Portibi, portibi na mangilas. Portibi aha muse? Bah, portibi ni on. Aung hita banua silatan portibi. Jadi, huta portibi aung pe songon tano tua do datar ni parhaumaan. Nanggo sada ndang adong dope Kristen disi, ingkon laho do disi. Ingkon HKI do parjolo jongjong disi, bereng ho ma. Kalau nggak ya udah lagi. Tangiangkon hamu tong. O portibi, nunga molo kan? Biar. Anggo portibi ni pengetahuan, parbinotoan, portibi ni angka ilmu teknologi, portibi ni artificial intelligence, ummalo sian jolma angka robot i. Ingkon masuk tusi. Ingkon kuasaanta do i. Ai didok Tuhanta, rajai. Bagus siloak-loak do hita, dia do hita mangarajai. Ate. Boha maksudna HKI siloak-loak do daong. Baen sia muse na songon be si par-HKI na. Au sai hudok tu sude portibi on. Sude songon. Asal HKI, on ma angka na marpartondion. On ma angka na pistar di bagasan haporseaon. On ma na marhagogoon alani haporseaonna. Ndang boi kembang HKI anggo so alani haporseaonna. Songon i do par-HKI ningku. Ndang hamu na pamalo-maloon ningku. Bah, margabus do isi. Eh? Aduh, siapa udah tangkas. Margabus do isi, mana mandok hata na tingkos do. Ingkon laho do hita. Anggo portibi di dapurta. Adong do portibi? Portibi ni dapur, portibi ni kamar mandi, portibi ni dia muse. Eh? Nga ibaritahon hamu barita na uli di kamar mandi? Eh? Manang molo laho iba tu kamar mandimuna. Sai di ho buti laho tu kamar mandi buar. Pasti do ndang barita na uli kaluar sian i. Eh? I do kan? Inongku nama sai di tingki metal, molo ndang hulompit salimuthu. Eh? Pintor marutung do tu ahu. Na buha do. Ia langa tardidi ho. Ibaen ho bolonganmu hira saribaen i tu. Wah, ningku tarsongon. Aha do maksudmu ningku? Bah, molo songon i baen ho marserakan. Lompit, atur, dengar, atur. Terpaksa diatur iba. Mungkin diatur lah, roham si mandapothon borngin na i. I ma tanda ni angka na otik-otik marbarita na uli. Hea do laho hamu tu portibi di dompetmuna? Eh? Anggo dompetmu ndang be. Eh? Hea do hamu masuk tusi marbarita na uli tu dompet i? Eh? Molo tu angka na marguna do kaluar sian dompet i. I ma na marbarita na uli. Alai anggo kaluar ma sian dompet i holan mambaen tenger jolma, marjuji jolma, loak-loakon jolma, marjogal rungkung jolma, pajago-jago jolma, ndang na tolap ma marbarita na uli tu dompetna i. Toho na dokkon i manang? Toho do? Samulai hamu annon. Hea do hamu marbarita na uli tu HP-muna i? Eh? Manang marbarita na roa do hamu? Eh? Nga hubereng ibaen ma HP-na, ahu unjuk rohana tu sada anak boru. Kurang ajar bangsat inna isi. Ujungna ipenjarahon di mana? Mangaleai ho, baen kata kotor ho. Molo i marbarita na uli do jolma tu HP-na i, dohot marhite HP-na i, pasti do angka barita na uli surat isi. Ndang adong na mangaleai jolma, ndang adong gabus-gabus, ndang adong angka gabus, angka na tingkos-tingkos do isi. Angka na papatarhon angka na uli do isi. Ate, dia hira-hira, dongan par-HP-na, sai mamasang HP-na i, ndang tu so be hudebek i. Eh? Boi do pasombu i daong. Termasuk berengan do kiri kanan, isi na mamasang. Pasang ma barita na uli da. Ndang sala bar-HP, lului pangomoan i. Anggo hujalo hutanda dulu, generasi muda milenial, holan HP-na i do ikutak-atik, budi ikutak-atik. Margaji ma na 20 juta sabulan. Manangkap langsung i. Barita na uli i, ndang na manangko i. Ai boto teknologi do dia carana mangalului hepeng, mamasang saham, mamasang dia sude, do na asing-asing na. Dilangkai sude portibi on, masa ndang masa be hamatean tu imana. Dung hamu musuh do na asing. Marbarita na uli ma i tu nasa na tinompa. Diboto hamu nasa na tinompa? Segala makhluk ma i dok bahasa Indonesia tu nasa na tinompa. Sasintongna dohot do tu angka taringot tu panompaon. Dohot do taringot tu angka harajaon-harajaon. Dohot do tu angka lembaga-lembaga. Dohot do tu angka huaso-huaso, ingkon marbarita na uli hita. I do nasa na tinompa. Molo tung ahu pe angka begu. Begu. Dohot adong angka deba-deba na asing. Somba-sombaon na asing, laho hamu tusi. Baritahon hamu tusi barita na uli. Ahu ma huulahon iba. Hubaris begu i. Begu, baris. Nah, terkelin sama mengganggu-ganggu. Botohon na sude on, siap, siap. Na terlarang lagi sude. Ndang boha angka permata begu songon na bona te. Dibereng-bereng hamu. Ndang dibereng-bereng hamu tong. Yang gue bereng-bereng do. Demban na molo isi au, so tung au coba-coba masorot be udah tu pang. Nasa na tinompa do i tong. Diri hamu. Oke. Di Mateus do, di bagasan goar Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Manang ise na tardidi, boha. Porsea jala tardidi, boha. Dapotan hangoluan saleleng-leleng. I do kartunta tong. Ndang dohonon porsea. Siborisi pe porsea. Angka dokdok do i jolo ni Tuhan. Alai ndang dohonon tardidi siborisi. Nga hucoba. Tandana na porsea tu Jesus Kristus, siborisi so didi on ingkon. Tak usah yo, inna liri tu. Tak usah yo, inna tu. Tapi ma bete, unang manggugai ingkon. Ba, patu do siborisi molo pinalao. Songon si Martin Luther di kamarna i tingki-tingki manurat Bibel i tu hata Jerman, sai guga pingkiran, siborisi mangganggu pingkiranhon, akhirna imana martangiang imana, Tuhan, lehon ma hagogoon tu ahu. Asa huusir tu sibolis sian kamarhon, ninna, martangiang ma. Baru ninna imana, Bolis, kaluar ho sian kamarhon. Guga pingkiranku baenonmu, ninna. Dipaima imana 10 menit, tor tenang ma imana. Nga kaluar ma sibolis i. Boi dibaen hamu songon i sian ngolumu? Molo sai guga pingkiranmu ibaen sibolis i, pasonggak hamu sibolis i. Bolis, kaluar! Ninna antong. Kaluar do pasti sian utokmuna i. Ndang gabe sibolis on hamu. Gabe sibolis i do jolma. Eh? Boto hamu do? Na susa molo jolma gabe sibolis on kan? Alai molo malo jolma i mangkaluarhon sibolis i sian dirina, lari do sibolis i. Ba baru jo sibolis, bolis, bolis. Ho ma saonari jolma on, asa masuk do tu ho, ninna. Dok do i. Olo, parentangku i do lapatanna molo jolma on sibolis. Eh? Unang jolma sibolis on. Ingkon mampu do hita tusi, jala dilehon Debata do hamampuon tusi ate. Hauyu, sanggup do hita tusi. I do kan? Didongani Tuhanta do hita marbarita na uli songon dia. Eh? Molo anak i parjolo didok ho. Anggo lima nangkin didok. Na so ingot hamu be, tanda do nga mandok hamu be. Nga 47 minit au memang na marjamita on. Eh? Nga 45 minit, 47 minit. Babalionna do sibolis. Oke, nga opat orang. Jomputonna do udut. Lapatanna isi so tung buti songon dongan hamu. Songon anggar jago imana iboan imana ulok. Ah, kobra. Aha do te bahasa Batak i kobra? Ulok sendok tu langgatan i, taringot na imana, abe turbingkon imana lak mate. Siloak-loak on. So i antusi on, holan na tarsurat i, panggaron do maningon ma. Angka laho songon i lak ihaicon ma imana. Seri ma, bolok ho. Tua-tua ni ho songon i do. Lapatanna jomput ulok i, unang loas ulok i songon ulok na di Porlak Eden i mangajari ho. Sai diputingkon Satan. Jadi unang adong be angka ulok na manguloki hamu ate. Apalagi hamu, unang be hamu gabe manguloki. Eh? Boi do, daong? Ndang adong be na olo manguloki kan? Jolo sai ninna boti marmehon-mehon. Asa songon na. Hebat on marham. Jadi ndang adong be na manguloki. Jomput ulok i, paso, unang marbisa. Unang adong be hata di ulok on na sai mambaen lilu jolma. Inum rasun i ninna. Godang do Islam mancuba Kristen, tanda na Kristen ho margogo tu hamu, na rasun on inum jo ninna. Ningku, godang hitir-hitir pandita. Beli paksa do minum mate ma ninna. Anggo au tingki inum ma jo pandita saonari rasun on inum jo, barani do ho ninna, barani ningku. Asal ma idalan tu ho persyaratanna ningku. Aha ma, mau menjalankan, mau. Molo mau ho, baru pe sai mau au ningku. Aha ma idokkon ma ninna, inum parjolo asa na terbukti do marrasun ningku. Inum jo parjolo asa na terbukti do marrasun, anggo so terbukti do marrasun imana ndang huinum i ningku. Ai aha do maksudmu ninna imana. Molo so olo ho manginum, au pe ndang olo manginum ningku. Ba ndang jadi, ndang jadi. Ima sai botoonmu ningku, naeng mancuba i tu ho ningku. Au nga huinum be i tu ho anti racun, jadi barani do manginum, alai anggo so jolo, olo do manginum parjolo ndang olo au ningku. Ba so imana. Molo adong na marsahit, tangiangkon hamu do. Pintor malum do. Ndang sai sude angka na marsahit i pintor malum. Alai hea do hutangiangkon jolma nga stadium 4. Ditelepon au di tingki pandita i Medan. Amang pandita, ibotongkon nga stadium 4 on, nga naeng mate na on, nga ipaulak dokter nga i jabu na. Holan tangiangmuna pamamalumhon na. Bayangkon ma jarak nami sian Medan tu inganan na i kira-kira 50 kilometer. Antong baen ma tangiang i, telepon i lambung na i. Hutangiangkon ma. Tuhan, holan Ho na boi pamalum inanta on. Pamage i sian na so binotona sahitna i. Ndang adong na boi mangubati, nga mulak sian rumah sakit ningku. Amen ningku. Bah, songon i ma martangiang. Holan sai martangiang, renges inanta i, kompes butuhan i. Mangolu imana hira-hira 20 taon nai. Na baru do mate. Gabe parjolo suamina mate. Mangolu do angka saksi mata taringot tusi. Alai ndang sian garhonon i, ndang songon halahat hita. Ne? Pola ni ijama boti boi ni poso-poso i, tor moru ma omak, tor inna. Tanda do amang pandita na didongani Debata inna. Ia au do molo boi hutangiangkon ro, hutangiangkon angka na malum na marsahit, hutangiangkon asa maranakhon, asa maranakhon. Aha ma didok hamu parhaka i tu au? Na ngeri. Tanda do na adong datu-datu disi langsung on inna. Baru ho sude. Na boha do ningku. Iboto hamu do akibatna tu au, ala songon i hamu menilai au. Hudokkon tu Tuhan, Tuhan, anggo songon i do parhaka i mangantusi angka na binahenmu, marhite naposom na so hasea on. Unang be olo i tangiangku ningku. I do umbahen na nuaeng molo ro mangido tangiang hami pandita, ndang iangku be tangiangku. Toningkon. Ai lilu do haporseaonmu molo jadi ningku. Jadi boha baen ni, alai tanggung nian di dalan tu do, saboru ni Tuhan i do ba, anggo harus ditangiang kan. Jadi angka i ma na boi tahelang marhite haheheon ni Tuhan Jesus. Tuhan Jesus na hehe. Dilehon hagogoon tu hita, alana ndang Tuhan Jesus sandiri be karejo tu angka ulaonna i. Anggo di tingki so mate dope Tuhan Jesus, Ibana sandiri do karejo. Paboahon naung songgop harajaon ni Debata. Alai dung hehe Ibana sian na mate manaluhon hamatean i. Ndang Ibana be karejo laho mambahen rarat harajaon ni Tuhanta. Hita nama. Molo malas hita ndang taulahon i, marsapata tu hita ma portibi on. Jadi na marhaka i on, i do ulaonta. Tabaen ma hita gabe sitindangi, molo so tolapta laho tu Rusia marbarita na uli, ba i jabunta, i portibi ni jabunta hita marbarita na uli. Ate. I do kan? Molo adong biakta sada, biakkon, portibi ni biang on. Hubaritahon ma jo barita na uli tu biakkon ninna hamu. Ba baen hamu biangmuna i boi marsirkus. Unang ninna hamu tu biangmuna i, kiu, kiu. Pasti mangomo hamu. Barita na uli de. Eh? Molo adong manukmu, manukmu, ba ajari hamu manukmuna i mardalan-dalan tu ginjang patna. Ate. Molo boi baen hamu songon i mardalan manuk i tu ginjang patna boti. Tong mardalan. Ba, barita na uli de, kasahat hamu tu portibi ni manuk mardalan. Molo i na tolap mate. Eh? Molo holan marsalon do iboto hamu, i portibi ni salon marbarita na uli hamu. Ba unang tong mungkal salon i baen hamu antong. Anggo huida parsalon, asa songon na tanda i na tong siginjang roha i mana. Ibana salon na tong sitang ni siginjang roha. Ba sai na tong amat ma. Baen ma parsalon i, ginjang roha inna. Hape, molo ibaen parsalon i, sitang ni obukna i gabe sitoruk roha, serep roha. Ndang pe siginjang roha imana. Iboto do ate. Tanda do imana, bang. Ruas ni angka i patana, sesurina i pe, serep roha. Inna, be, kata guna parsalon. Na marbarita na uli tu sude portibi ate. Bia kira-kira. Olat ni ma jo tu jamita on. Eh? Margogo Tuhanta ma hita, marlas ni roha ma hita, selamat hari Paskah ma hita saluhutna. Marende hita, pasu-pasu hita. Nunga hehe tutu manaruhon hamatean i, jala hami pe monang ma manaruhon hamatean i. Asa tulus langkanami di hasiangan on Tuhan, mangula angka ulaonnami, marbarita na uli hami di angka ulaonnami, asa angka na uli parbuena sude di tonga ni portibi on. Lam patolhas ma huriam, laho marbarita na uli ale Tuhan Jesus Kristus, asa rarat huriami, tarlumobi di periode na imbaru on, semangat na imbaru ma di HKI lehon Tuhan, laho ulaon pararahan harajaonmi. Asa lam godang jolma na porsea jala tardidi di bagasan goarmu, ndang adong be na hona uhum jolma Tuhan, ala ni pangondihonon ni huriam, Huria Kristen Indonesia. Lam patureture ngolunami, nang di HKI Patane on, nang di angka HKI na asing, lehon dameM na sumurung i, na binoanmu. Dung hehe Ho sian na mate i, asa i do dijouhon Ho asa jumpang Ho dohot angka siseanMi, dame ma di hamu sai didokkon Ho Tuhan. I ma naung dok tu hami, dameMi ma dihangoluhon hami, dameM di naung hehe Ho sian na mate, asa tung dame ngolunami, sonang so hariboriboan hami Tuhan, manorushon angka ulaonMu di keluarganami, di adatnami, dohot di angka na asing pe di dia hami songgop dibahen Ho. Asi ma rohaM pamalum sude angka na marsahit Tuhan, asa dohot nasida marlas ni roha manjalo hangoluan na sian Ho i. Asi ma rohaM Tuhan, angka ianakhonnami on, asa rajari ma nasida marhite angka naposoMi, asa anggiat sitorushon angka haporseaon na tingkos i nasida tu joloan on. Pasingkop ma Tuhan tangiangnami on, oloi hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen.